Nɔnɔni kä jɛ dee wee jɛn gua̱a̱dɛ. Tɛkɛ mi dɔ̱ŋ mi cɛ nyɔɔn lat cɛ na jiö commanders ti kɔn i̱ te wi̱i̱ kiɛ dɔl. Ɛ jɛn ɛ ŋän bäkɛ cɔl ba bä duɔl kɔn diaal kam näk kɔ. Ci wur yɔal ɛ ŋuɛn mɛn tuil kɛnɛ Kiir ca na jiö yɛn ɛ bia ja̱l kɛɛl yɛn diaal. Ɛ la ɣöö nɛnɛ ɛ lɛ mi wëë tɛɛr ram mi wäk bi jiɛn ɛn ɛ la wëë party kɛ, wëë party kädɛ. Ɛ la raan a ɣöö. First of all, statement mɔni nɛy rɛ kɔŋ te ka analyze ni gɔaa kɛn ba misunderstood kɛn. Ku ɣɔw thilɛ peace in tämɛ. Mɔ kɛl in banɛ ŋa̱c. How come that ɛn ɣöö jɛn derɛ jiɛn derɛ na ɣöö jiön nɛy diaal i̱ bikɛ ben kukɛ la under IO kiɛ kukɛ la under SPLM IG. Kuɔ mɔ lot ɛmɔ tämɛ jɛn i̱ kɔn i̱ ba rɔ da̱r rol kɔn diaal. Ci mɔ kuarɔ diɛn lɛ rol kɛn diaal ci rin kuarɔ lɛ rol under IO wala rol rɔ diɛn under SPLM IG. Ɛ question kɛl ɔ. Ɛ jɛn i̱ ram wi̱i̱ jiɛn la wä nɛn bikɛ lɛ jiɛn la wä nɛn party kädɛ kä IO. Statement mɔnɛ tɛkɛ problem in gua̱a̱ mɔnɛ. It is not possible ɛn ɣöö na dee kɛ rol gueth kɛl. Ɛ jɛn puɔ̱nydɛ wut yɛl ta̱a̱ kɛɛri ɛ dɔŋ without objectives kiɛ without clarification ɛn ɣöö kä rol ba rol na jɛ mɛn jɛ mɛn jɛ mɛn. Na wakä rol kä under SPLM IG ɛ kɛn. Min ci dee mɛ tuɔɔk ca dee mɛ nhök ɛ gar SPLM IO. Ɛ lɛ cunu ɛ lɛ bɛ gar ɛ force. Ɛn ɣöö yɛn bia ben bia kɔ join. Mi tɛk ram mi go̱o̱r wä bi wä ni la wä ni party kädɛ la politician bä thilɛ jiec. Ɛ jiec bä tekä under control bi ta SPLM IG. Min ken ɛ tuɔɔ ko̱ thil peace. Ɛ li ci ɣɔw tekɛ peace. Dee jiec dee ku dee wä tekä under control bi ta SPLM party. Kä nɔnɔ thilɛ jɛ kärnä tuɔɔ ko̱ thil peace dämɛ. Mëëdan kual go̱o̱r wä dee tɛm yɛl ɛ combined forces of SPLM IG kɛnɛ SPLM IO dee kulɛ train a la neutral and national army. Banɔnɔ ca pen ɣöö lo̱k kɛ mal kɛn ji̱ kumɛ. Mä ku wur yɛl ta keri dɔŋ mä kuël claim. Ɛŋɛn bä commander ri diaal bä kɛ rol. Kuël rol under which party? Kä jɛn la rɛ ŋuɛn mɛn tuil kɛnɛ wur yɛl Salva Kiir. Nɔnɔnɛ guɛy yɛ. Statement mɔni tɛkɛ thar. Mɔ mi cɛ nɛn thi̱n nɔ. Tɛkɛ mi dɔ̱ŋ mi cɛ nyɔk la̱t bia i̱ kulɛ ni ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy ti̱nä. Ala Nuɛr wee wä nɛy ti̱nä mi te wur yal ta kɛɛr yɛ dɔ̱ŋ. Ca lɛ ni ɣöö ba cap ɛ ba kɛ lät kɛ kɛn kiɛ ca lɛ ni ɣöö ba wee ba lät kɛ ni ŋɔaa. Cɛ na jiö ji̱n mi tɛkɛ ram mi thith a buny mi la wä bieyni kɛ mi wa wä jiö gar ji̱n. Duŋ tha buny dumen duŋ cäi dumen. Kɛ duŋ Jupur. Ɛn Jupur in cɔɔl ɛ Jupur ɛ ŋa? I think ɛ jɛ rɔadɛ. Ɛ ram cɔɔl ɛ Jupur ɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Kuɛl guic ciöör mɔ that ciöör mɔ. Ciöör mi cɔɔl gua̱n ɛ rɔ Jupur. A ciöör mɔ gaarɛ, ɛ ciöör mɔ bɛc ɛlɔ̱ŋ gaarɛ. Cɛ na jiö kɛ bia i̱ wul ŋa̱c ɣöö kɛn nyinkiɛn. Ca lath ni mi nan cam kɛ nhiam kɛn. Ɛn problem mi nan tuɔɔk tämɛ. Min gakɛ kɛ kɛ na ci gakɛ na kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ kɔn tɛp tɛp ba lär kɛ caap. Ci nyin gakɛ na kɛn. Ɛ mi cam kɛ kɛn pa̱nykiɛn kuändiɛn ni cam kɛ kɛn. Ɛ jɛn gakɛ kɛ na. Kɛ ɣöö yiëë ruac mi ca lat kɛn yiëë ram mi mɔ Nuɛr wee mi la ruac. La wee kui̱ kuan wee gi̱n ɛmɛ thi̱n. Kä mi nan in lat jɛ. Ɛ mi cam kɛ kɛn. Ci mi cam kɛ caap. Cikɛ diɛɛr kɛ ɣöö nɛnɛ kɔn banɛ mɛn ɛ lɛl ba bi caap bikɛ gɔw thilɛ kɛ kɛ nɔ Nuɛr wee wunɛ. Ɛŋäni canɛ liŋ ni commissioner mi ta̱a̱ Mayom wur yɛl Jackson ruacɛ danɛ lätdɛ. Wuni ti̱i̱nä. Mɛn mɛ kuɛ te nɛy ti la wär kɔɔriɛn ɔ ti tɔ̱ cap Nuɔ̱ɔ̱rä. Kä thim la̱t kɛ kɛ kɛn ɔ. Ɛ kui̱ ŋɔaanä. Ko̱mi la̱t kɛ kɛn gaarɛ. Ɛ mi jiɛ ɛlɔ̱ŋ. Ruacni kɔn la̱t tɛ tha̱a̱ŋkiɛn ti gɔw lakin cakɛ na lɛ pay kɛn diaal ɛn ruac kua̱n mɔ cɛ pay la̱t kä kuän mɔnɛ. Ciɛ kuän mi dee cam ɛ caap. Ɛ kuän mi cam kɛn kɛnɛ general tɛ jɛn bɛ convene dɔ. Ɛ ŋin analysis dee mi nan cɛ la̱t jɛn nɔ ko wut mɛnɛ. Ruac la̱t ɛmɔ tɛkɛ thar. Especially mi jɛn nɛnɛ bɛ kua̱r bɛ kɛ cɔl ɛ la commanders ni bi ta̱a̱ IO. Ɛ bɛ kɛ mat guäth kɛl. Mat man dee guäth kɛl cier mi mat kɛ ko̱r. Wala mat kɛ ruac kä wee mat ruac. Bɛ kɛ mat under which party? Mi ba wä mat thi̱n ɔ kä wä thilɛ mal. Mi waw mi wee gari jiö banɛ mat kä banɛ la jiec kel bi ta under SPLM IG party ca bi nhɔk gar. Ko thiɛ wä mal. Mi waw lo̱k gari ma bɛ ko̱r bɛ lar bɛ na bɛ nyiny kɛ na. Mɔ jɛn ruac nɛn nɛn ɔ. Ɛmɛ ci nɛn ɔ kiɛ ɛmɛ ci liŋ ɛ ji̱n ɔ. Analysis ci wä lat ɔ. Ɛ bi ku gɔ̱r piny kä comment section. Mɛ ku disagree kɛɛl ɛŋä kä analysis dɛ kä bi lat kä comment section. Kä mɛ ku agree bä kä bi lat kä comment section.